the Taliban are rebuilding their armored forces. The next batch of armored vehicles of Soviet and Western production, which has undergone major repairs, has been adopted by the Taliban forces. Allegedly, Soviet-made armored vehicles are taken from the tank graveyard in Herat. According to rough estimates, 200 to 300 units of armored vehicles remaining in Afghanistan are stored here, including after the withdrawal of a limited contingent of the Soviet Army in 1989. دا له ځایو د ولایتو د ډېرو لرې ځایو راټول کړي دي. تخریب ټانګان، تخریب وسایل و اسباب، دا الحمدلله مثال اوس دنیا ته هم کار کوي او مجاهدینو او ملتو مشرانو ته هم کار کوي. دا واقعیت، دا د فخر حالات الله دې موږ ته د توفیق راکړي چې د داسې وسایل و اسبابو او د داسې ټانګانو توپو د هر شي ساتنه وکړو، حفاظت یې وکړو، خیال یې وساتو او نور که زموږ ستاسو په طاقت او توفیق راځي نور تخریب ټانګان او وسایل او اسباب شوي، دا به موږ انشاءالله له ټولو مجاهدینو سره وعده کوو، له مشرانو سره وعده کوو انشاءالله چې ټول به دا رقم جوړوو. Commander ist der Schade, meine Janiba in Diaz, seine Ajiba in Diaz, Commander ist der Schade, meine Janiba in Diaz,